Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Huwebes 29 apo ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2022. Adto yan danon mi kada kayo ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dadi di bagayam yun ni Robert de la Cruz kadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapni dang agdanggay kami apo nga mangidanon kadiri damdamag nga intay talantanen, intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Sublianan tayo papagayam ti probinsya ti Abra. Amuy kadi nga dagiti residente apo iti Abra ket agar-ari paylaeng ti Buteng kadakwada ken kaduan na paylaeng kadakwada apo ket matmaturog iti ruwar iti pagtaenganda gapu kadagiti rinibon nga nai-record nga aftershocks gagiyem ken kabsat ti magnitude 7 nga gingined nga nang dayeg ti Luzon ken nagsentro iti probinsya ti Abra. Padaanan niyo apo dito inuman tayo ken ni Mr. RG Lorenzo residente apo iti Abra gagiyem ken kabsat kitain tayo apo no kasano ti sitwasyon digiti lumugar iti daytoy nga probinsya. Dimbanon meten apo na pameten di Presidente Bongbong Marcos di Calman iti nasa nga probinsya nga nangkitaan na apo ti sitwasyon iti nasa nga lugar. Kabayatan na deti KBBM livelihood program deti kano apo timang sungbat wenno mangyaon kada tayo iti kinarigat. Padaanan nyo ken deti ama apo ti suspek nga pimapatay wenno nagpalto-palto gawo ijay Ateneo deti amana napapatay apo iti syudad ti Lamitan gagiyem ken kabsat nga madda ti balaag ti Philippine National Police deti nga pamapatay nga saan nga mangaramid kadagiti espekulasyon wenno agpanunot kadagiti saan nga maikan apo iti hususto nga ebidensya wenno mang suporta kadagitoy nga panangipapan gagiyem ken kabsat. Digitoy ken sabsabali pay ti may danon kada kayo ti lasud ti maysa nga oras papagayam nga panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sabalipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms
Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa sidegi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prection 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpauli, hindi pa nakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Iti pagyamanan tayo dito sa mga dad. Da Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Melly Espiritu Agtarap manibod Iba Beach, Hawaii. Kastapay ken Mr. Edwin Ancheta manibod DJ Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much kani Corimao Mayor Honorable Edward Buyet Kilala. Ni Mr. Jewel Centillas manipod po iti Lahaina, Maui, Hawaii. Mr. Onopre Durupan manipod po iti Waianae, Hawaii. Wayne Rumbawa manipod iti San Jose, California. Ni Prince Jose iti South San Francisco, California. Ni Mr. Juanito Muller Fariulen Jr. manipod ti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo ket si Bubugel nga Tamayo family ti Waipahu, Hawaii. Carmela Walker, manibod San Diego, California. Ni Ma'am Ellis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mrs. Erlinda Permin Hood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much. Di CB Farm, Kalawagan, Belisario Farm, di Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Ken dito yung kadimat-matunan, kukwa da Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Okay, sulit ti apo pasamak ijay abra gagayim keng kabsat. Aging ka kadigito yapo ket madandanagan digite umili gapon iti almost 8,000 nga aftershocks na po iti na-i-record gigiyim keng kabsata iti nasaong probinsya nga dito iti kabutbuteng di kita ay umili. Okay, iti dito yung gundawa exclusive iti programa ito yung damdamag ni Berto ni Mr. RG Lorenzo may isa ka iti residente apo ijay probinsya ti Abra. Thank you very much RG iti det mo gundaway nga makainumanda ka iti dito yung aldaw iti programa ito damdamag ni Berto. Good afternoon RG. Yes, naibag panggaldaw kasama Robert. Okay. Okay. So kumusta kayo dito Abra iti agdama RG? Well, karang ito ket agsasarono ada pila dito marikrig na tayo nga aftershocks kasama Robert. Actually tayo mga gundaway kun ati box mapabot ti nasurok sa nga ribon dito aftershocks after DJ mismo that main na di magnitude 7 genggereg nga nag-sentro nga rod dito parte na iti tayom. Iti agdama dato yu dito bangged itay mo nga gundaway nag-recorrida tayo within bangged makita tayo dadapay lang na iti evacuees iti mismo tatang town plaza ken di kita babalay residential commercial buildings nga di ket nagkaron iti crack some ket talagang madin totally damaged nga babalay ken dadumapay. Kadagiti nga kundaway timay sa kaditi monitor tayo ket sadyay ili ti luba. Ano sa dinno ket ongoing dito search and rescue operation na kadagito upat nga mapukpukaw nga dagito iti rumumar
nga naka-tricycle ket idinta madanon da detoy sa kaanan iti bantay kad along detoy kalsadang paset iti luba sa giant nagregaay DJ mismo nga time nga panaggangadan na DJ magnitude 7 na isentro allegedly nga di sentro nga dada sa kaanan and then sa diyang nagkaburan digitoy. So still karigitoy mag-monitor tayo tibiyante M-Dream da sadjay get ongoing that the search and rescue at the tagamang nila nga timulong pa yan from I think MMDA ni Dite Mariro hindi si Mangpat iti pa na malabas nga daw kasama naman. Okay, RG, okay. So dito panakagaburda DJ lugar okay lang alisto nga madanon digitay rescuers how's that? No, from here, Bangged, estimate tayo mga around 1 and 30 minutes away di kadayo na DJ area. At dati labsam nga Karayan, Agbalsaka kasama ng Robert. And then, okay naman yung Jedalan going there. Madanon, along, ano lang, I think this is provincial road. Di nakapasamakan na kasama ng Robert. Okay. Medyo talong aldawen, may katlong aldawitan. Yes. Okay, kalpasan dito, Gingined. So, ano ti assessment, ada pala namnama nga isuda ket si Bibiyag, digitoy, go ahead. Well, na rigatag speculate we're hoping at dapilang live after kada ito yung one payment nagbaling nga pronouncement niya di biyanti M-Dream madamada pa ilang yan dagiti dadakamat nga individual kasama Robert no balin ni bagada giti naganda niya dati may isa ket may isang estudyante agdagan iti Jack Gamengan no dito Mariro itatay and then Angelo kanakyan di Angelo Badi kaduana dito nakati Louie Balais Jack Gamengan and Marcos Barayro actually dito pat kasama ng Robert kat construction worker dito tagamana po dito the town before dito Luba. That time, datang oras, pasada alas 8, iti bigat, dumanig alas 9, mapandag trabaho sa jay parte na iti luba. Engem nagsanggasat kasi matan iti napasama, allegedly, nagiting karoon iti nagkaburan iti bantayan kasama Robert. Okay, so from the word nagaburan, ada ti ada digitay makapaniknek nga talaga isuda nagaburan or assessment laeng or adda makaibaga or nakakita nga isuda ket nagaburan. How's that? Base ka di M3 mo kasamang Robert kat adda diti nakasabot da actually mga 10 seconds lang nga tinapalabas idikitan da likod dan regay maten iti daga from J Mountain iti nakita ken until now mapukpukaw ngamin dito so DJ dakkaliti possibility da kunada nga nagaburan and iti bigat ada di K9 iti biyan digiti taga Manila nga may tumulong dati parang naangot digiti aso EJ area iso nga DJ di may isa ka digiti dakkaliti possibility na kunada nga nagkaburan da kasamang Robert. Okay, RG so yung DJ nga kalsada nga nagnaandang or paset DJ kalsada nga nakagaburan da is it passable kada gituyen or saan pay? Negative kasamang Robert kasi dakkel nga gidday dito nakikitan tayo so nga isolate dito sa taga Sadyay Luba and even sumaronong nga ili which is Tubu na maka data innom nga bako dito operate tatta kasamang Robert nga titinulong na tapos nandigas sakit alalisto dito panaka dito panaka clear dito mismo datang area kasamang Robert. Okay. So ada span of time nga naited ka di rescuers sa sakbay nga madanon da DJ nga lugar nga posible nga nakagaburan digito nga biktima. How's that? Negative ngem hopefully within the day bareng the day to yan maakaldagi ka mismo baba na yan mismo kalsada kikita natin monitor ta dito debat patulog ka data nga photos and videos ket talaga napaspas namit ken barbarang baga ginga agmalam adan to update with regards ka dito.
Okay, RG, okay, ngimmato ti bilang di ti sugatan or nasugsugatan, I think more than 100 and 130 or more. So, kumusta ti accommodations kadi ti hospitals nga mabali na pakapaagasan or pakaagasan or paka-confinan da ita Abra, how's that? Yes, actually, digiti na doma, digiti minor injuries lang kasamang Robert kat napagawid ba't digijayen. Tilang nagtalinig ka dito hospital kat digiti talaga severe, digiti nakarod sinagaba na after the quake, just like digiti natukpulan, nakarod sugat nga sinagaba na, digiti lang digiti matamtaming itataka dito nagro na dito hospital, which is Jerwar, iti pakatamtamang yun na gito, pati ti Abra Provincial Hospital kat dakil ti damage na, ko na ito quake, so ongoing ito evaluation pa lang iti narakaman ka hospital. As of 10:30 p.m. iti rabi, base ka dito report, manipot ti P-Dreams Operation Center, umababot ti may site ti reported nga death, DJ imunan nga reported tayo nga ni Jonalyn, nga iso na katagtawin ti 23 na taganan iti pader, head injury sinagaba na, and we have here 156 DJ ti bilang nga nagiti injured as of 10:30 idirabi nga report ti Bianti P-Dream. Okay, what about medicine, supply ti agas para kadigiti nasugsugatan na kadigiti hospital nga pakatamingan da RG? Actually, kadigiti akat ongoing, ado digiti tulong itang umamay dito kasamang Robert, even digiti taga dita lugaryo dita Mariano Marcos, may dapay timulong dito yan ken some other areas, Metro Manila, digiti taga BFP, ken dumapay nga agencies and at the same time organizations, may timulong dito, dapay monitor tayo nga dapay certain group nga umaidata nga mangited iti free nga evaluation kaditi babalay structural evaluation digiti ket engineers tapno kitaan digiti babalay no natalged nga pagyanam pa lang iti residente or not tapno di kastag tataltalged madla panaggasubli kaditi pabalay ken even digiti commercial buildings ka and government facilities sa Robert. Okay. So meaning to say, amin nga balbalay, especially kaditi lugar nga talaga nagpigsaan dito gingined, dumalanda iti inspection na RG. Yes, 10-4 on that, kasamang Robert, nangrona, digiti talaga makita nga damage na dot cracks na digiti turongan ni digiti grupo. Ito mo, gundaway, digiti nakita tayo aging inspekan diti parte ng Kapitolyo, in even munisipyo, nga puta pati digiting buildings, kat digiti nakita nga cracks after the quake, kasamang Robert. Okay, ada diti sa rimwar nga report nga ada shortage, wano pa nagkurkurangan digiti tents, nga mausar ka diti evacuation centers, in especially or digiti ada siguro kaditi igiti kalsada or sa dinuman na safety nga lugar. So anati araramiden ti gobyerno, ti munisipyo or ti gobyerno ti probinsya para matugunan ti kaadda or panakapataod tinayon nga tents nga mausar kaditi evacuee sa RG. Actually, karigiti kat nakasasarita tayo dito official tayo dito probinsya, ti Bianti munisipyo. Di jiti may sa kadito i-work out da panag-provide iti tents. Kadigiti kailian tayo. Ngem digiti adati evacuation center dito Town Plaza. Adati tents digiti module 10 dito Bianti DSWD ngos Osarenda. Digiti doma from digiti LGO digiti inta mga tents ngem korang nugit kilaan tayo kasamang Robert so digiti may sa kaditi provide ken datayo even me talagang ibagturugan tayo nakaturuar. Gapo ka dito sitwasyon na adapila di maktay nga ag talina diti mismo onek ti balay so no maturog tayo dati tiruar okay na yung dalakit di paglapagan and everything and digiti ti pamilya ka actually kat lugan ti pagtorturugan ng kasamang Robert yung mismo likodan iti van sadya iti pagpestuanan tapos di kasagat at least man lang mas nataltalgad adayo di po posible pakabagsakan. Okay. Gaputa katita utata daday tirwar, we know Abra is Abra. Kumusta ti deployment ti pulisya tapno magwardyaan digiti tattao nga daday tirwar, digiti balay, especially adda ka digiti evacuation center, RG.
Nukikitaan tayo na on hand ba niya since day one makita tayo mat no kasanot kina digitay kamkaming ti PNP and even our authorities officials ito yung makikita ti sitwasyon dagdago sa ti command center nga put up and ada digitay gliklikmot kaditi lugar at nandigas sagat may share to nga di dyan ang runa digitay nakaro ti damage nga babalayan nga sublianan digitay so nga most digitay most kaditi pagpapanantayo kat adala kaditi ruwarti balay that input up nga sarili nga tent sadyay kasi ti sitwasyon na kasamang Robert ti may sa kaditi ti may sa kaditi request na pay kat ti mainom kasi nakikitaan tayo ti shortage ti diti supply ti danom di ti makita ta and itatay actually alas 8 nang rugi maten nga dati libre nga pagrefilan dito mismo sangot Capitol na pantay pikit ti pimila impadas tayo kat umayat dito sa pulong stations nga pagkargaan pagrefilan kadito purified drinking water. Iususwat ti biyang ti health provincial health office ti Abra or Anyaman nga tumultulong iti panaka tagiben ti salunat digiti tattao especially digiti ada kaditi evacuation centers. How's that? Yes, and that. Ado digiti nakaman dita kasamang Robert niya taga DOH taga DSWD digiti kat mangit kita iti sitwasyon da kasamang Robert adda ti feeding pie nga may isa-isayang ka digiti nagdurumang itang organizations even Red Cross adda iti isa-isayang kada feeding kadigiti evacuation centers tayo kasamang Robert. Okay, kumusta ti response digiti government officials nagdudumang nga departamento ti gobyerno after diti mandato ti biyang ti presidente nga may dita tapno masungbatan ti pagkasapulan digiti tao iti Abra after this magnitude 7 nga gingined RG? Actually on top of the situation da kasamang Robert niya amin masapong DJ lang nagdalan siyempre iti proseso digiti date iti masursurot nga panagi-submit kaditi data and everything digiti sursurotin ita digiti na duma nga local government units iso nga sama digiti reklamo gapo kasi kasoy ang amdaykan kan kasya nakikita kat this is a scenario even anyamang nga calamities niya may sa kaditi pagunang-gunang ti local government units kat DJ coordination from the province down to municipality aging sa barangay nga iso nga road iti paggapuan dagiti ta reports nga may dandanon kaditi authorities tayo kasama Robert. Okay, what about schools? I think ando digiti na perdi nga eskwela ta. Is there any possibility nga mayaludod postponement ti rugi ti klase nga nakasagana nga malukatan iti masunga da bulan ti Agosto? How's that? Awan pa iti may bagan niya iti biyang ti DepEd iti data at kadagiti kat ongoing iti assessment evaluation kenda dumapay nga raramiden ti biyang ti Department of Education iti kalman adirigiti napasyar tayo nga eskwela sam adirigiti nakita tayo nga dati cracks adirigiti mismo itata pader even the bubong adirigiti nakita tayo nga naperperdi gapo kada ito nadakapag nga ganyan dinamag tayo no kasanot posible nga panagklase dang we are waiting kunada no kasano iti ibaga iti biyanti higher ups na kasamang Robert. Okay, what about businesses kadagito nga gundaway fully operation ka din digiti pagtagilakwan pakagatangan ti kasapulan digiti umili RG? Yes, business as usual kadagiti dadumang saan nga napakaruan na kasamang Robert niya ngem adagiti businesses ngamin ada commercial buildings nga nairaman met laeng just like diti Maysa no makikita mo diti pictures DJ DJ commercial building na timagili DJ ket pagtagilakwan iti feeds ken agricultural supplies DJ nga area dumani talaga totally nagdown gapo ko diti nga incident ngamno as to dagiti businesses dagiti kang runang nga masapsapol tayo groceries even bakeries water refilling
tultuloy and even central market deti mismo tiyandaan iti bangged niya open na danar giti tagilako kaditi kangronaan nga magatang met kasamang Robert. Okay. So, ito under state of calamity ti probinsya ti Abra, masursurot met lang ti may sa kadigiti kang runaan nga gagem ti panakaideklarar ti may sa lugar nga under state of calamity, di pa nakai-freeze digiti presyo, digiti masapsapol, RG. When tama ka dyan, kasamang Robert, DJ di may sa di minoritar tayo itay kat when hambal ka nagpangato, nagitay kangronaan nga magatgatang gapong ka diti panakideklara under state of calamity diti bukod tayo nga probinsya. Can one thing more, nukit kitain tayo continuous dagiti deliveries from outside niya nga may deliver kaditi masapsapol giti basic commodities okay eti dalan from Abra Ilocos road detail ambo diti agapot Abra Ilocos Norte manumat laki di magbag na pailanta ngam diti Abra Ilocos road even though diti cracks kaditi sa magmano Paseti Calzada along National Highway open siya passable aging kakarigito kasamang Robert. Okay, lastly, RG, what about dagiti ba mapaspasamak no kano dagiti kasto nga didigra, looting, panagtitinakaw, panagtatakaw, especially dagiti business establishment. Awmit pa report niya kasta pasamak dita. How's that? Negative pa ngam ada deti kagapgapok kita tayo kasamang Robert nga incident deti maysa kadigitay amamotay diti asidiglang di San Lorenzo Ruiz Shrine at deti tinakaw da nga van ni di Rabi pasado las 12 ngam na-recover da iti bigat mga around 7 o'clock in the morning at base ka deti CCTV mismo nga bagi ti kapitan niya bagi ta kapitan di Zone 3 Bangged nakita tayo dati CCTV at dati may isang lalaki nagkapuiso na iti daya nakalabo naka wanti upper na kung nakit di mag na madlaw mo di actuation ng nakainom okay. And then all of a sudden edi madano nan dito as iti ban nga nakaparada ay kat nakita na nga tada Jetolbek na bati Jetolbek kasamang Robert sa jemeten nga innala na intaray na ngayon, all of a sudden, dinangatan mo nga plat di jay, so nga handa na unay nga naitaray, labati nandun, tinatakamat nga fan. Okay. Okay, RG, maraming salamat. Itindad magundaway nga makidinamag kami kang kadita probinsya ti Abra, itindad nga Aldao. So, ado di kit mo pa nga ipadanon, kadita especially, di kit family members mo, dito Ilocos Norte. Go ahead, RG, go ahead. Yes. May silang dito makunak kasamang Robert. Safe kami dito, although ada dito some cracks di babalay mi. Safe kami kaligiting gundaway ken sapay ko pati madda kayo even dito amo di didigra nga kas ako natayo nang rona dito ginggan dapat ganda nata alwat tayo amin na kasamang Robert. Okay, maraming salamat Mr. RG Lorenzo. I'm hoping open dito linyam tapno makaala kami ti update especially dito search and rescue operation kadito may isang lugar. Maraming salamat RG and stay safe kada kay amin dito Abra, especially kada kayo nga pamilya. Thank you, RG. Okay, so DJ, gagayim kaabsat ni Mr. RG Lorenzo. Parang bumalik yung namin. Dati aming katrabaho ni RG. Gagayim ken kaabsat before nga napanday ti television. Then nag-resident ni Jay Abra. In-manage na ti may isang business dito Abra gagayim ken kaabsat. So thank you iti inted magundaway Mr. RG Lorenzo. RG Lorenzo is from Pagudpud, Ilocos Norte. Gagayim ken kaabsat ang imtay ko na kon nagresidente ni Abra ti nakasapulan na met iti kapungpungan na gagayim ken kaabsat. So nagrugida apo iti business ijay Abra gagayim ken kaabsat nga isu tinagsentroan detoy gingined. So no ibasar tayo kadetoy panakinuman tayo ken ni Mr. RG Lorenzo more on rehabilitation ken pan nakaalaga dagitay tao apo ti mararamid ta ijay Abra
Ispay apo dito kaadu di kita matmaturo giti tiruar na kita yung DJ nangigi DJ explanation ni RG nga ure isuda ije ruardan na may sa kada giti dito apo di kita ubing gagiyem ken kaabsat syempre sa bali lang apo DJ protection sa bali lang apo DJ shelter. Wano DJ panakaproteher mo no dakat yung nagtibalay, especially apo di hamog, linao ko na tayo gagi. King kabsat to include the olds, di kita senior citizen nga alisto na po nga may isa kadagiti rimwar nga report apo manipo diti mayor ti Bangged DJ pa nagkurkurang nga po digiti tents nga mausar ngamin digiti adda kadagiti evacuation center gagayem napandamit tin inala apo digiti ka kaluga kabalayda kapamilyada nga nabati di balayda aga po nga ro diti deti agtultuloy agasem deta kalpasan na po di magnitude 7 ngaging gened naka-record na po ti P-Bulk iti 8,000 aftershocks gigiyem keng kabsat pocket digit pagam kami amuyo numalagip yun inuman tayo ken ni Engineer Felander Madriaga that was yesterday kakabsat saan niya gaputa magnitude 7 DJ main niya panagdayeg gigiyem kabsat ket te-expectarim ket DJ Latan nga mas nababa kasi aftershocks lang yan aftershock la deta han pero possible po nga labsan na DJ Richter scale DJ timama ka DJ Richter scale or panakarukod DJ main nga panagdayeg ka DJ aftershocks gigiyem ken kabsat iso nga no rinebana ti maysa nga balay maysa nga pasdek maysa nga edifisyo DJ main nga panagdayeg possible nga maaramid pa iti mas grabe especially at the cracks adan digitay ganna kung natin iti Ilocano gagiyim kayong kamsat kadigitay buildings or anyaman na po nga imuna nga nagdayeg na nagunggong gagiyim kamsat so possible adan ti ganna na dijay ket no umay dijay aftershock gagiyim kayong kamsat mas aliston nga rugpwen na kakabsat ken gigiyem aliston nga tumbaen na gaputa adda nga rudeng ganna na so digiti dapat nga ken saan tayo na kon yulit ko apo saan nga assurance nga gaputa imabot ti kasjet ti kapigsana digiti aftershocks ket nakapkapsuten ngem DJ main nga panagdayeg base apo deta ken Engineer Felander Madriaga dati apo nga mangidadaolo ti Department of Science and Technology ni Madriaga gigiyem ken kabsat nga ti Dios ti isu ti Mother Department ti P-Bulk gigiyem kabsat suwid pagasa so nga gidi apo digiti nasken nga amwen tayo no pay kasla kuno ni RG o remit na kay dito Ilocos Norte hantay nga ammo onana gigiyem kabsat isu nga kitkitain tayo dapat nga alerto nakasagana tayo saan tayo nga basta-basta ipaubaya iti biyang ti gobyerno nga umay tulat ta ni gobyerno umay tulat ta tumulong kanyak yung arod no dedukan deadbulkan umay to na talungon mo no kas pagarigan ikan na kan ni gobyerno gagiyem ken kamsat so digiti apo digiti nasken nga amwen tayo apo kas parangisagana tatay ko natin saan tayo nga amo ti tiyempo aglalo ta ginggined awan nga pulos apo ti ramit wenno anyaman nga kagamitan nga mabalin nga usaren tapnon ti kasta mapadaanan ti ginggined haan nga kaslat ni bagyo nga makita mo no maipa the forecast coming from Pagasa nga adda mabukbukel nga saan nga na siya at tiyempo dito dakkel ti posibilidad na agbalin na bagyo super typhoon or basit ti posibilidad na agbalin na bagyo mangiton dalaing ti panagtudo adda digiti kas nga forecast so adda pang adda ti pang pangrugyan nga pagsaganaan but yung ginggined gigiyim kabsat earthquake lindol iti Tagalog awan pay ti ramit apo nga napatao do pay upgrading apo ti Pagasa yung P-Bulk sa gigihim kay kabsat tila amo tayo ijay deto ket dalan ti ginggined fault line deto mabalin na mangitunda deto iti ginggined gaya ng Abra River fault line ang deto ket halos tumipon deto Marikina fault line gagiyem ken kabsat di nga ti damag ti ken Engineer Madriaga idi kalman ko naket possible kadi nga gaputa dandani agsilpo ti Abra River fault line ken Marikina fault line isuwa dimano ning gana di Manila
ti dayeg wenno pan nakarikna ti panagdayeg. Possible. Kunana gagiyem ken kabsat. Posible deta, ha? Kaso di dalan ti ano di jay kakabsat ken gagiyem. Isu nga dapat apo amutay digitoy tapnon ti kasta. No dati pan nakapasamak ti kastoy dapig saman wenno saan. DJ maarami da po nga panagdayeg dapat si sasagana tayo ammo tayo no anya digitay arami din tayo. Para iti panaka-informara po ti publiko isu nga nagka-interest tayo nga makinuman kay ni Mr. RG Lorenzo. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadagiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadagiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit ugi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon nyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, tuloy apo. Dan na palabas 37 minutos. Kalpasan, ti oras tayong alas 12. Tuloy apo ti programa tayo Damdamag ni Berto. Speaking about Abra pala nga po, imabutin ti pito digitay natay, gaging inem, digitay pimusay apo kaditoy ginggined nga excuse me apo, nagpigsa apo iti magnitude 7, dati ka dyan na po nga report ti NDRRMC, itay bigat, alas 6, gagiyem kung kabsat. Yun na ti biyang ti konseho nga dati nayon, digiti na i-report nga natay, iti Ilocos Region, idinto nga 5, digiti na i-padamaga po nga nakumpirmaran iti Cordillera Administrative Region. Dati balikas when rakurak ka manibo dapo ti National Disaster Risk Reduction and Management Council, upatmet nga tattao apo digiti may report nga pimusay dati ikon-confirmar when na dakamat ni Mr. RG Lorenzo gagayem kay kabsat upat nga tao report nga mapukpukaw iti car 136 din na sugatan manipud ti Ilocos, Cagayan, ken kasamiten Cordillera,
gapo iti detoy nga nasaong ginggined. Adamit din ti pakabuklan ti 79,260 nga tattao ken 19,486 nga pamilya wenno 246 nga barangay iti Ilocos ken Cordillera Administrative Region tinapektaran iti nasaong ginggined base pelay nga po ti NDRRMC. Inayon na nga deti 5,819 nga individual wenno 1,622 nga pamilya nagtalined da po iti likmot digitay 20 kiti nem nga evacuation center silintong dati 1,512 nga tattao talugasot ini mapulo a pamilya tinagtalined iti ruar digiti evacuation centers. Segon pa iti NDRRMC dati pakabuklan nga 1,583 nga pagtaengan digiti naperperdi gapo iti nasaong ginggined 1,535 partially damaged gagiyim kapsat that can DJ 48 totally nga naperdi apo manipod ti Ilocos ken ti Cordillera Administrative Region. Kinunapay ti National Disaster Risk Reduction and Management Council nga adda iti 48.3 million ti balor apo digitay naperperdi nga na-report manipod iti Ilocos, Cagayan ken kasameten iti Cordillera. Ti National Irrigation Administration nangiparwar apo ti report nga adda iti 4.5 million ti dagop wenno pakabuklan balor digiti naperperdi idinto nga ti National Disaster Risk Reduction and Management Council ti biang ti agrikultura ket nakai-report ti 3.8 million nga perdisyon iti mismo nga Cordillera Administrative Region. Agtultuloy met ti mararamid nga panakaipaay ti costing kadagitay naperperdi nga heritage structures pakiramanan ti simbaan apo dito kit pakaibilangan ti siyudad ti Vigan segon iti NDRRMC spokesperson Mark Timbal gagiyem ken kamsat kabayatan na naisublimet ten ti elektrisidad iti 38 a syudad ken munisipyo iti sigon iti NDRRMC ken may sa lugar ti makapaspasar pailay nga po ti panakaputol ti serbisyo ti danom ken saan pay nga naisubli gagiyem kamsat 94 met nga klase ken sa gasot 83 nga nag-schedule nga trabaho ti kanselado iti Ilocos, Cagayan ken car gapo iti ginggined iti agdama adat 396,360 nga naitulungan wenno naipaing kadidi biktima iti car segon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayun. Segon kini RG okay met apo ti panag-response ti local officials together with different government agencies tapno maipayan ti tulong dito nga apektado danom kuna ni RG ti may sa kadagiti problema tent nga pagyanan digitay adday ti ruar ti pagtaengan together with digitay adday ti mismo nga ruar ti wenno mismo nga evacuation centers kadagitoy nga gundaway gagayem ken kamsat so may sa kadagiti pampanunutek apo ket digiti ubing ken digiti natataengan nga aliston nga kapten ti sakit nga mabalin nga isuda para kadakwada napiggad di panagnaedda apo kadagitay arwar ti pagtaengan da no hang mga kayat ti sumrek di balay mo gaputa maamak ka digitay comfort rooms portalets nga masapol gagayem kay kamsat tapno ti kasta mapagtalineda po ti sanitasyon wenno kinadalos ti aglawlaw kakabsat kay gagayem dakkel apo nga problema ti sanitasyon kakabsat especially tatta medyo adda pala ing pangtapangta apo ti COVID-19 kaya kitay tattao nga gas sidig unay nga mabali nag-inakar or otherwise mangrugi apo di kitay respiratory tract infection panateng gurigor nga gapo iti panagpupulapulyo mabali na mangitunda deti apo iti pag naggiinnakar dakkel nga problema gagayem ken kaamsat no kas pagarigan di ba so nga digiti apo ipadpadanon mi kada kayo tapnon ti kasta amuen tayo ammo tayo no anya digiti siya sitwasyon digiti kadaraan tayo wenno kalugaran tayo nga digitoy ket naapektaran iti detoy nga na klase iti trahedya gagayem ken kaabsat. Okay, happy naragsa ka parang bibuya ka rito viewers sayo ni Rickmar de la Cruz, ni Apo Kapitan Generoso Palumares dita
Dingra Ilocos Norte. Thank you very much Apo Kapitan. Ken naragsak nga nagasat nga malem ken ni kasinsing ko Marjorie ni Mark Batinga, ni Ma'am Elis Tamayo. Good afternoon ko na natoy ni Jocelyn De Luna, ni Arturo Ganiron, kastamet ni 4 de May, ni Ren Ulep Batakan, ken ni kasinsin ko Imelda Layugan. So thank you very much. Sino pa nagbubuyayo? Pagyamanan tayo met digiti sumaganad. TCB Farm, no Kalawagan, Belisario Farm, Dingra Ilocos Norte, babaeng ka da Ma'am Janet Belisario, ken ni Sir Dado Belisario. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, idi barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, manipo dito San Diego, California. Ni Mr. Loreto Tamayo, idi Waipahu, Hawaii. Juanito Muller, Pariulan Jr., idi barangay 19, San Nicolas. Friends Jose, it is South San Francisco, California. Mr. Winnie Rumbawa, San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, Manila, Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap. Kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, Manibo diti Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asidig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, opera pulo ket siyam a minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Deti amaapo deti suspect iti pamapatay ijay Ateneo University napapatay gagayem kay kamsat Mindanao talaga. Malagip apo deti inumanteo kay ni attorney Sema ijay Mindanao ti legal counsel apo ti Muro National Liberation Front. May sa kaditi dinamag ko idi ket nagari kadi deti talaga kasla ugali dita Mindanao nga balikan or revenge kung nakit posible kung gagiyem kay kamsat. So awan siguro ti saan nga mang-speculate when no mangipan iti kapanunutan na nga daytoy ket revenge when no pan nakaibales ti pan nakapapatay ti dating nga mayor Rose Furigay gagiyem kay kamsat kalpasan na po awan pa ti makalawas Domingo idi maarami dati pamapatay apo di Ateneo tinapatay damit dati ama dati doktor gagiyem kamsat nataya po iti pamaltog ijay basilan ti ama ni Dr. Chow Tiao Yumol ti suspek apo iti pamaltog ijay Ateneo University ama ni Yumol ti napapatay ti ama ni Yumol nga iso apo ti suspek iti pamaltog gagiyem ken kabsat iti Ateneo ket napapatay babaen met kadiri nakamotorsiklo iti barangay Rizal iti Lamitan City Basilan segon iti kumpirmasyon ti Lamitan City Philippine National Police. Opat ti tama ti nagduduma paset ti bagi at ti nasaong biktima kenin sigida nga detoy ket nadalupo wenno natay iti sao nga mismo ti pagtengan na nga nakapasamakan detoy krimen. May palagiba po nga ti ubing ni Dr. Yumol ti may tudtudo nga master or suspect iti Ateneo shooting no sa dinumet nga talo at tao digiti natay nga pakabilangan dituyen ti dati nga mayor ti Lamitan City natay pa iti nasaong pamaltog iti Hulyo 24 ti nga detoy tinang perde apo ti graduation ceremony iti nasaong universidad. Nabigbigmet ti napapatay nga dating Lamitan Mayor Rose Furigay ti executive aide na nga ni Victor Capistrano ken ti Ateneo Security Guard Geneven Banjala. Nasugatan ni dating insidente ti anak ti dating Mayor Furigay nga ni Hana ni Yumol ket naaresto iti sumet laing aldaw and binigbig ti pulisya nga personal nga saan na pagkikinawatan ti motibo wenno aday ti likod ti nasaong pamapatay. Deti Hana nga anak ni former Mayor Furigay ada deti report apong kasapulan nga dumalan pa isuna iti operasyon gapo iti sinagaba na nga tama gubay ti panakapaltog na nga ti may tudtudo ket ni Dr. Chow. Okay, deti pamaltog gagiyem kamsat base apo ti biyang ti Philippine National Police saan kuma nga maikan ti nagduduma wenno iti nagbalagi di publiko nga saan ang mga rami di anyaman espekulasyon ti panakapapatay ti ama ni Dr. Yumol nga isu iti suspect iti Ateneo shooting incident deti anak na nga Dr. Chow Tiao Yumol. Agtultuloy pa ila nga po investigasyon base iti PNP idin pasama ka pa nakapapatay ijay Lamitan City Basilan ti ama ti suspect nga ni Dr. Chow Tiao Yumol. Ada pila ti biyang ti Philippine National Police wenno Public Information Officer Chief Police Brigadier General Augustus Alba iti publiko nga liklikan wenno isarde nga po ti mangipaay ti anyaman espekulasyon idi pan nakapapatay ti laklakay nga Yumol. Agpampanawagan pa nga saan kuma nga may konektar deti nga pasamak wenno pamaltog idi napasamak nga pamaltog iti Ateneo de Manila University nga nakatayan ti tallo nga biktima nga detoy ket pairamanan ti dati nga mayor ti Lamitan City nga ni Rosita Furigay. Iti agdama awan pay ti parwar nga spot report ti biyang ti Philippine National Police idi man nakapapatay ti ama ti doktor nga ni Yumol. No pay kasta base ti impormasyon manipud ti Lamitan Police ti natay nga ama ni Yumol
ket napapatay kalpasan nya dito ket paltu-paltugan ti riding in tandem iti mismo nga sango ti balayda iti barangay Rizal lamitan na city agarup alas 6:30 itay laeng bigat. Namuan nga imunan nga rimwar ti panangipapan nga rido dito damdamagi kapo dito family feud gigiyem kabsat tinasao nga pamapatay wenno sinubot iti pinatay ti pamilya para iti panakagunod iti hustisya. Yun yung dito Dr. Kamatek kini abogado Sema hindi na-interview apo DJ Rido ang ako nana at hindi malayo yan kunana talagang nangyayari dito sa Mindanao yan di ba nakadado apo dito maibagbagang paspasamak gagayem keng kabsata nga agpipinatay dito agkakabagyan gagayem kay nakastamit din sabsabali pa yapong grupo gapo iti binales wenno Rido riri iti daga dapi kasya kakabsat ken gagayem iso nga DJ Apo iti maysa ngem saan nga adayo awan ti oresyak siguro no syak ti tagayjaya nyamang pampanunot saan nga adayo nga ada spekulasyon mo nga bales ti purigay kadagiti tiyaw ti napasamak gigiyem ken kamsat but dapat apo nga amutay nga ikonsidera di ba kunak nga adda ti kakasjayan nga panagugugali digiti kakabsat tayo iti Mindanao Rido family feud sinubot iti krimen di ba awan ti sinaklang kunada na paniknikante deta apo di uno deta manen ti pagamamakante apo di mangudadato masaker gagiyem kay kabsat hindi man ti nakamakirin ngem na hanga basta-basta nga sirkem digiti mangudada digiti suspect idi gagiyem ken kakabsat idi Mindanao hanga basta-basta digiti suspect nga kasi agtuturay digitoy nga gagiyem ken kakabsat so addaman spekulasyon nga kasjay gagiyem ken kakabsat nga hantay maliklikan kun ako mga spekulasyon nga bales ti purigay kadagiti tiyaw dito nga napasama kiti ama ti doktor nga but panunutin tayo nga addan konfirmasyon nga dati mapaspasama kapo nga sinubot sa jay. Okay, who knows? Giging kabsat ipakalawam ti agpanunot. Who knows? Sinot makaammo? Gaputa napasamak gagiyem keng kabsat ti pamapatay nga nakairamramanan ti anak nga doktor nga dati ti pimmatay ijay Ateneo University amangan ta addamet digiti imununan nga kaririri tilaklakay nga tiyaw gagiyem keng kabsat nga rinaid onan da apo DJ pasamak DJ anak na tapnon ti ada DJ panaka ptikaw di kita investigador gigiyem keng kabsat isu nga adda ti nagbalin nga balaag ti biyang ti Philippine National Police nga saan nga mangi paay pailaeng apo ti spekulasyon aging kadagitoy iti deti papatay deti natataengan na winulaklakay nga tiyaw gagiyem keng kabsat apo no pay addan digiti rimwar nga panangipapan nga binales deto yen manipud ti furigay ken isuda nga tiyaw gagiyem ken kabsat ngem addamit apo digitay pagibasaran nga adda ti napaspasama ken apo nga Rido DJ family feud wenno panagbibinales gagiyem ken kabsat so nga dapat nga ikantay apo ti importansya dagiti kakastoy apo nga side iti investigasyon amo yun no investigasyon everything is possible gagiyem ken kabsat ada diti collections of evidences gagiyem kabsat collection apo diti possibilities santo adda DJ panagiregreg gagiyem kabsat cancellation kadagitay possibility. So ano yung pinakamalapit? Ano yung pinakamalapit? Especially apo ti pan nakabigbig no asinno DJ matay. Asinno DJ riding in tandem nga nang paltugking ko process of elimination kun ada deta apo iti biyang ti Philippine National Police. No pa itinugruit investigation everything is possible. So different angle ti pagibasaran na po ti biyang ti Philippine National Police. Then, adan to the process of elimination karigitay maadaw da
maaladang posibilidad nga maaramid di jay gagayim keng kaamsat. Digit it may sakit wagas apo iti panag-investigar. So itentayo apo iti waya iti biyang ti Philippine National Police. Amok nga uri da tayo nga saan nga taga Mindanao. Interesado tayo iti detoy. Gagayim keng kaamsat. Ngem laglagipen nyo apo nga ti Kamindanawan. Confirm detan na mismo nga abogado, legal counsel ti Muro National Liberation Front apo tinangdamagan tayo iti detan nga talagang adapay lang agar-ari deta. Iso nga ron nga dati advokasya na, personal nga kalikagom na nga nuwen ken mabalin, mamimpinsan nga may pawila po ti panagigem ti paltog, di kita saan nga kwalipikado nga gigem ti paltog, tapno maliklikan, di kita kastoy apasama ka po iti rehiyon ti Kamindanawan. Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras tayo, iti dating aldaw, para di programa ti Damdamag ni Berto, padaanan nyo po, dito sa Baling Tubanen, nga Damdamag ngayon kami dasar, para kada kayo, iti sa Baling Tupay nga parang ti programa ti Damdamag ni Berto, into nubigat, aldaw ti Sabado, kaabsat king gagim, nga mumi, makainformar, ken makaipaya po, iti pagibasaran, kadita yung aldaw, nga routine tayo, when aramiden tayo, iti biyag gagim ken kaabsat. Dito nga routine na po, ti pagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo di technical to control ni Mark Francis Paulino Agustin. Da kami po ti mangibatin, tinatalinay nga malem na ti Biyernes tayo amin na Sabada, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugog tayo alumar. Identero paginian ken Uray J. Balasio Tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi.
Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Baliw nga kablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malem, iti Viernes, Hulyo 29, 2022, pari sa balipay nga panakaidanon ka na kayo di programa, Tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Tapno may danon kada kayo ti pakabuklan ti programa Tinapalabas. Iriday ito nga malem, ibasa tayo iti may kadwa na gundaway. Wenno tuloy ti pakasaritaan, wenno surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ni pagayam tayo Evita. Ngayong kasangwanan yan tayo ituloy, dito'y panakaibasa ti surat ni pagayam tayo Evita. Pagyamanan tayo, di kiti sumaganad, nga agbuy aweno mangidandanon, weno tumultulong iti panakaidanon, dito'y nga programa. Ngayong kasangwanan na, kablaawan tayo man ni Ma'am Teresa Lived Loyola, nga manarimaan ti panagbuya na ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much, kadig sumaganad. Ni Mr. Joe Agtanap ken Mrs. Millie Espirito Agtanap di Iva Beach, Hawaii. Ni Mr. Edwin Ancheta di Toronto, Ontario, Canada. Ni Corimao Mayor Honorable Edward Buyet Kilala di Corimao, Ilocos Norte. Ni Jewel Centillas Manipud Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Mr. Wayne Winnie Rumbaway di San Jose, California. Ni Prince Jose, iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Pariulen Jr., iti Barangay 19 San Nicolayo Family, iti Waipahu, Hawaii. Ni Carmela Walker, Manipud San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ken Kastapay, iti CB Farm, Weno Kalawagan, Belisario Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Tuwin papagayam, iti may kaduan nga gundaway ng iti panagibasa, iti dito'y surat nga nakipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat. Ni pagayam tayo, Evita. Alisto Manong Robert iti panagtulid ti aldaw. Naananaya ko na balasang iti tawin ko nga sa 10 ket 8. Agtawin met din ti inak iti 10 ket 6. Wen kabsat ko. Ditoy nga adadda nga minulik ti bagik. Nga masapul nga proteherak. Masapul nga jak padayeg kadagiti uyaw. Umsi wenno pananglalais. Nagtalinaidak nga natibker, sumungbat, ken kastameten, kabalinakmeten ti mamabain, nga saan laing nga siyak tagsagsagrap iti pamabain, wenno saan nga nasaya at nga pakaibilangan, iti biyang ti kagimungan. Wen kabsat ko, dayta ti inkarik iti bagik, nga saan nga ni Evita ti klase ti babae, nga basta latan mapagpabainan wenno maumumsiken mauyaw. Nupay kasta pagayam ko. Addalat ta digiti gundaway nga numatmatak tilangak iti sarming. Napintas. Adda talaga alangak. Tisukog ti rupa kastameten kudil pakiramanan iti sukog ti pamagik. Saan niya dayo nga adda digiti agkalikagum kanyak. Nga kas ka digiti maik-experience siya. Dito'y met kabsat nga nagrugnay wenno saanen nga mabigbig ti lapsat nga ikot ti inak. Manong Robert. Kasi di may sa abigat nga dakpay lang iti uneg ti kwarto.
Adda di ni nanang agsagsagad. Edita, maalingag ko nga da kasarsarita na. No payadda kit uneg ti siled. Siguradok nga ti kasarsarita na ket ti agtagi ko iti balay nga upupaan mi. Kastoy digiti balikas da nga agsarsarita. Oy, Belinda, 2 bulanin nga sangga nga nakabayad iti upat ti pagiyanan niyo balay ko. Amom nga tamit deta. Simmong bat ni nanang nga kasla da kabulbulon na nga isem. Si Kamet Emilio. Amumet nga awan ti sa bahali nga pagsapulak. Si kano. Edad ko manin ti kalikagom mo. Ipayan ka manin ti ragsak tapno amanostan. Kunana nga kasla mangsasair itirik na ti lalaki ti wagas na nga nagbalikas. Aputek ko madigiti lapayag ko iti dedi agundaway. Ket ikidem ko tinairot digiti matak. Iti man aningas ko nga saritaan digiti dua. Datata Emilio kininanang. Gargaryen ti inak ni Tata Emilio tapnon ti kasta ipaayan na ti apagapaman na ragsak. Kasukat ti saan na napanang-singiri ti upami ti balay. Agtigirgerak, Manong Robert. Diyos ko, kaano nga malpas na ito'y. Kaano Diyos ko nga, mailisi ni nanang iti kastoy nga aramid. Kaano nga mayaon ti inak, iti kapitakan nga nakalmesan na. Balikas ko, wenno kararag ko Manong Robert. Naaningas ko ti sungbat ni Tata Emilio akastoy. Belinda, no idiket wen, gaputa, kasad sa diwaam. Angim no itaket, no pe medyo iniinaunaak ng iti sikaket. Kaslakay kayat kumeten ti sumapol iti nalanglang tong iti sika. Tay kunada nga rod nga digiti nataengan anwang, masapul nga agarab ka diti nalang to aruot. Mawatam ti kayat ko sa wen. Balikas ni Manong Emilio, Manong Robert. Saan niya nakasungbat ti inak, gapot inururay ko ti sungbat na. Agingga nga nagtimek ni Manong Emilio, ket kastoy ti simmaron abalikas na. Belinda, no ti anak mo nga ni Evita ket mabalbalin pa'y siguro. Uray, ti maminsan ket inne mabulan. Nga upayo. Ti mamindwa, upayo ti makatawen. Anya ti makunam. Simmong bat ni nanang ket kastoy tinangeg ko abalikas na. Saan mo nga iramraman ti anak ko? Siyak no kayat mo. Saan ket nga ti anak ko? Saan ko nga ipaahit ti anak ko? Para iti utang. No utang ket utang. Kenjak mabalin na pagbayad ti anak ko. Aglalo ti kalikagom mo amang tagikwaking ko ana. Natangke na balikas ti inak. Diyos ko, adamit gayam na balitukan nga panunot ti inak. Balikas ko manin Manong Robert. Agingga nga kastuyen tinangig ko abalikas ni Manong Emilio. O sige, sangga nga pilitin, dispensaren. Ngam siguro, kasmaysa nga lalaki o reminudyo adataeng kon ket agrigit latay ti lapsat ti anak mo. So nga mapanunot mo ti kunak, mamindwa, para iti makatawin na upa. Balikas na sa nagpakada ket tinaudin nga nanggig ko keng kuana ket mapanakon. Ngem sublianan ka iti sumarsarunong aldaw. No saan mo nga kayat ti kondisyon ko? Agbayad ka nga rod. Gaputa, saan kamit na kayat? Belinda. Daytan tinaudi nga balikas ti lalaki a kasarsarita ni nanang itiruar ti balay mi Manong Robert.
kiti kwarto, nagdiretso kiti kusina, kabsat ko. Adda sadyay ni nanang nga naliday. Nakatugaw iti sango ti lamisaan ken ada sang sangwin na atasa. Nga siguradok nga kape tinagyan na. Idi makita nak nakaring kagaya mi ni Vita. O may kantag sangot ang agkape. Pilpilitin na ti umisim. Ngem no siyak nga mangkitkita iti langan na problemado. Sigurado nga ag problema ti ina kinagserbi ka na kami. Pangiramanan nenti upa ti balay nga may singsingiren ni Manong Milyo. Jack nagpadlaw. Ngem kastoy ti balikas ko idibagana nga nakariing akon. Nabayag ako na nakariing nang. Sang kulay nga kayat ti rumwari ti kwarto. Ngem kaputa maktangak met tinagidid da so nga rimwara kon. Kasta ya. Nabayag ka gaya mi na nakariing. Kasla nakigtut ti inak ken kasla amken na. Nga nangig ko tinagsaritaan da iti lalaking ni Manong Milyo ngay may ti arubayan mi. Nagturo nga kiti ayan ti termos ti kape ken ti asukar. Timimpla kiti bukod ko a kape. Nagtugawa kiti sango ni nanang nga itang tanggwap wenno umigup-igup akmet iti kape. Sinsintirek ti inak. Talaga nga problemado. Sigurado nga ti agserbi kada kami ti pampanunutin na. Naasyanak Manong Robert ket pinanunot ko no kasano ang matulungak ni nanang ita taagrakayan. Husto ti atap ko saan da na kayat ti inak. At dapay ket din digiti maipalpalapayag kanyak. Anan ni Belinda, amangan ta makaala ka pa iti sakit keng kuana. Adun nga lalaki ti nagpapapasiti di jay sa ita. Awam metende di lasbang na. Nakutungen ti pingping na. Mabali na pati pingping ti babakit. Nakutungen iti kababayo. Dagita digiti balikas nga maalali madamad wenno may palpalapayag kanyak. Manong Robert. Pudno ngamin siguro iti panagkonsumisyon ti inak. Idagda mga sitwasyon mi. Degdegan pa'y deta iti masansan na panang sidsidir ko keng kuana. Nakutungen ni nanang. No dati ket natambok digiti pingping na. Makitam ti pudaw ken kastamet ten digiti simusup nga braso na. Pakiramanan digiti lupo na. Ita kitag daldaluyudo yan ti kudil na. Agkuribet-bet pa yan ti nga 20 tinged na wenno iti pispis ken timid na. Manong Robert. Edi may isang aldaw napanunot ko ti rumwar. Tapnon ti kasta agsapula kiti pagtrabahuak. No damayat ang mga lakanya. Uray tindera, uray katulong. No addalakit di mayat ang mga lakanya. Ngamin sa anak met nga nakaturpos iti anyaman. Third year high school laeng tinagpatingga. Gaputa saan ko idin ngayon tuloy ti agadal. Gubway di kiti ado nga pan nakalalais ken pan nakaumumsik. Nga uray pa yan iti uneg ti pagadalan. Manong Robert. Nakadano na kiti syudad, tapnon ti kasta, agsapulak ti pagtrabahuan. Numanon nga pasdek negosyo tinapanak. May sa ti sungbat da. Awan ti bakante. Nariga tita ti malakwan, iso nga saan kami pelay nga mga ala iti paralako. No saan, adayo ti lugar mo.
Amangan ta sana makaumanay ti sweldom nga pagpletem nga umay kinagawid. At damit diri agkunaan niya tinalpas mo. Ibagak to nga third year high school. Tisapsapulen miket. Nakagting iti kolehiyo wenno nakaturpo iti high school. Dagita nga balikas. Manong Robert madlaw ko iti panagkapsut ko. Agalas 12 ti tenga ti aldaw. Nakasansanikar pa iti init. Ngamang agdisso iti mismo akudil ko. Agingga nga nalabsak ti maysa nga panganan. Simrekak. Anyan nga pan nakabawas ko pagayam ko gaputa. Air condition tinasao nga panganan. Imasideg kanyak ti waitress. Anya ti order yu ma'am? Sandwich laeng ken. Danum tulatan. Kinunak gaputa, mapanunot ko nga, basit ti balon ko a kwarta. Idikaddak ti uneg tinasao nga panganan, wenno restaurant. Adu digiti mata nga, nakasentro kanyak, kang runaan na digiti lalaki. Sa anak nga, nagdudwa gaputa, masansanen nga mararamid kanyak, ti panang matmatmat digiti lalaki. Sigurado nga digito'y manen digitay, agkalikagum kanyak, nga kasla ni Manong Milyo. Nga mismo pa yan nga ti inak tinang ibagaan na nga nulakit di matagikwanak. Iti mamindwa agundaway. Ket saan nan niya singiren ti upami iti pagiyanan mi abalay. Iti lasod ti makatawen. Manong Robert. Rumwar sumrek digiti customers. Siyakla siguro tinaydumduma ti sangsangwen na itinasao nga iti lamisaan nga ayan ko. Dagiti daduma agkakabak na nga taraon. Dagiti daduma adda dagiti lutong bahay nga kunada. Saan ko takit kitain ida no anya dagiti sangsangwen na. No diket inpamaysak tinangan iti in-order ko nga sandwich. Gapu iti bisin ko. Agingga nga masideg ti may sa a waitress kanyak. Addainted na nga nakasurat iti tissue paper. Binasak detoy. Ket kastoy iti nakasurat pagayam ko. No kayat mo, tagikwaen ka. Iti maminsan, 50,000 a pesos. Lakit di, virgin ka. Ngem no saan ka virgin iti maminsan. 25,000 a pesos. Nakaisurat iti baba. Ti cellphone number tinagkapwan tinasao nga surat. Sinitsitak nga pinagsubli ti waitress. Siya sino tinangted ken kay iti dahito nga surat. Ay, ma'am, diti grupo ti tadlo a lalaki nga rimwar. Siya sino dagi jay? Di may sakit anak ti may isang opisyal diti syudad. Iso ka diti nang te diti deti nga surat. When ma'am? Binasam ka diti deti nga surat. Saan ma'am? Iso nga ron nga nakakupin nga. Inted ko king katap no. Saan ko nga makita no anya tinakasurat? Okay. Thank you. Kinunak. Kabsat ko timmakdera ket linukatak ti bag ko. Inted ko ti bayad. Tiginan ko a sandwich. Idiuneg tinasao nga restaurant. Nagdardarasak nga rimwar. Amangan ko nakno maabutak pay. Ti grupo digiti lalaki nga. Nangited iti tinasao nga surat manipod iti tissue paper. Nagmatedera kiti sango tinasao nga restaurant. Ngemawanen nga makita. Digiti laingen sumrek ken rumwar manipod iti tinasao nga restaurant ti makita. Inwaras ko digiti matak. Manong Robert. Ngem saan ko ang makita ti grupo ti tallo a lalaki adak dakamaten ti
Waitress nga nangyawat kanyak, iti na sao nga surat. Nagnaak ngay madayo, Manong Robert. Turungekon ti terminal tilugan nga mapaniti ili ni manipo diti syudad. Bayat ti pampanagnak. Nagayayam iti panunot ko ti kastoy. Adu digiti agkalikagom kanya kalalaki. Nga uri anak gayam ti may sa politiko kaya't nakatagi ko ayan. Evita, agpanunot ka. Amangan no, ti ikot mo a kinalasbang wenno kinapintas. Ket isu ti mangyaon ken ka, manipod ti kinarigat. Isu ti mangyaon ken ka, manipod ti kanayo na panaka, ibabain ken panakomomsi. Api ket di nasaan. Kinuna kiti bagik. Dito'y nga nabukel ti maysa nga kalikagom wenno plano. Manong Robert. Aramatek ti imet ko aragsak. Wenno ti kinapintas nalasba nga langak. Tapnon ti kasta mayaonak. Ket no agbalaigiak dito iton nga mabales ko diti tao nga nangumumsiken nanguy uyaw kanya. Apeket di nasaan. Dayta nga kanayon ti agar-ari ti mismo nga panunot ko iti daydi agundaway. Nagbalin nga basehak ti naisurat nga bayadan na ti anak ti nasaw nga politiko iti dakkel a kantidad. No ipabusoy ko ti bagik ken kuana. Manong Robert no talaga nga ta nga naabutak ti nasaw nga grupo. Amangan tas insigida ngay manamo nga. Saanen nga bali nga maperdi ti kinabirhen ko. Wenno ited ko iti siya sinula nga lalaki ti kinabirhen ko. Kasukat lakit di kabsat. Iti gigen awak iti panagbiag. Kasanwanan nga ituloy tayong ibasa diti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Evita. Agyaman tayo ka dito sa maganad. Thank you very much iti CB Farm iti Bares Besding Ilocos Norte wenno Kalawagan Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Agyaman tayo pa ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, manipod di San Diego, California. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod di Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Muller Farhulen Jr., di Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Prince Jose di South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa, di San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, di Waianae, Hawaii. Ni Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Badaydayaw nga Mayor Tilia Corimao, Honorable Edward Buyat Kilala. Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap, ken Mr. Joe Agtarap, manipod iti Iba Beach, Hawaii. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show.
Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon, ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay ti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor kat makasapol ka rin ni beautician sa lalaki man menu babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store yung paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Manipo di puseg ti syudad. Agingga nga nakadano na iti ili nga ayan ti pagnedan mi nga balay. May sa ti adda ti panunot ko. Tinabukil a plano. Ti panangusar ko iti bagik. Wenno ti ikutak nga kinapintas. Tapnon ti kasta maaunak kinirigat. Uray di dimteng ti rabi, Manong Robert. Isulat ta ti adda ti panunot ko. Saan nak nga makaturog iti day di agundaway. Di ta kabsat nga bimangunak. Aday ti abay ko ni nanang. Manipo di ti lawag ti saanunay nga naranyag nga bumbilya iti ngato ti kwarto mi. Man ninawak ti inak. Makitak ti pakabuklan ti rupa na. Day dinalapsat nga inak nga managan Belinda. Wen kabsat, agdaluyudo yan ti kudil iti rupa na. Awanen de dilapsat na. E dinto nga siya kita grusrusing. Adu di kiti agkalikagom. Adu di kiti mangayat. Na itanamitim ko ti kastoy. Nanang ko, numan pa'y amok nga saan mo akayat. Wen no saan mo akalikaguman ti. Nabukel ko nga plano. Awan met din ti sabali nga pamuspusan wenno panglakagak. Kasmet ken ka. Inlakom ti bagim ti naduma-duma lalaki tapnon ti kasta. Maikam iti. Sungbat ti pagkasapulan. No kasta ti wagas mo. Sabali met ti wagas ko. Saan ko ngayon kakaayatan deto eh? Ngemket di. No anya ti adda kanyak. Aramatik tap dun ti kasta makaaod ta kinirigat. Aramidik deto nanang. Uray basol ko deto yan iti Diyos. Ngayon mo na ekon ti agpakawan. Nalpasin ti kapanunutak. Nabukelin ti planok.
Aramatik ti bagik tapno makalapsot tayo ti rigat. Ket mabales ko din ti tao nga nangumumsiken nang uyuyaw kanyak. Nagsubli ak iti syudad, Manong Robert. Irikaddak manin iti syudad, igigem ko. Ti tissue paper. Nga nakay palaunan ti surat, ti dinakamat ti waitress. Nga anak ti politiko. Ditang inkarigatak ti gimatang iti kalalakaan nga cellphone. Tapnon ti kasta aramatik. Pinadas ko nga, pinagring, ti cellphone number nga nakasurat iti tissue paper. Di takabsat nga nagring. Hello? Kinunak nga agnerbyusak. Hello, sino detoy? Balikas ti adde ti sa baling nga linya. Diya kamuno anya ti sungbat ko. No ibagak tinagan ko nga evita amunak nga ta. Agingga nga nagtimakek metlaeng ket kastoy ti balikas ko. Siyak ti babae nga naranayo ti restauran ti dinaminsan nakalman. Ada kanyak ti tissue paper nga pinated mo iti waitress. Oh, umanamong ka kadi. Amamok ti inam, agdindinamaga, nalapsat nga inam. Ngay madadda nga mas amamu ka. Gaputa, nakikita kan kadagiti imon unang aldaw. Umanamong ka kadi. Saan mo kadi nga nayunan ti offer mo kanyak? Balikas ko Manong Robert. Jack amuno, apay nga naibalikas ko ti kasjay. Ngem siguro kabsat gapu iti kalikagom ko nga makaaon tirigat ken mangipatungpal iti plano. Nayunak. Birhen ka kadi? Balikas na. When? May karikken ka deta. Anya ti paniguradom nga si kakit birhen nga saan nakalukwen. Sigurado nga da kayo nga babae nga agpabayad iti panakinaig ket alayan nyo nga sigud ti kwarta. Ket sika, anyamet ti paniguradok nga ipaay mo no kas pagarigan, tidakila kantidad nga enjoyam kanyak. Ipaay ko, angim no matakwatak nga luklukwen nak. Baka saan kan nga rumwar nga si bibiyag, iti serkan ta kwarto. Kuton kalaeng no idasig. Sitwasyon ko iti biyag. Balikas na. Adda idi agari a nervyos kanyak, Manong Robert. Ngem no saan ko nga itured ken padasen. Kasano nga rod nga maipatungpal ko ti kalikagom ko. Agtulag ta, 50% ited mo kanya kakantidad. Sakbay nga sumrekta iti kalikagom mo nga pangtagikuan kanyak. Timabati nga 50%, ited mo apaman niya mapaniknikam nga birhenak. Kinunak, nagkatawa ti lalaki ngem madlaw ko nga kasla magargari. Wen kabsat. Uri iti laing ipanangdingig ko iti cellphone ket kasla agkakamakam ti anges na nga makisarsarita kanyak. Agingga nga nagtimek ket kinunana. Sa dinoy tati ayan mo. Ada aki ti sentro ti syudad. No kayat mo agdanon ta iti nagkitaan ta wenno nakakitaam kanyak nga restaurant. Kinunak Manong Robert. O sige, mapangkat sa jeta,
Istimerak laeng ti bagik. Agdigusak kaya nagsukatak. Agurder kay ti kayat mo akanin. Kaya tumayak sa jay. Ngemlag lagi pa ma. Saan ko ang kayat ti malukluko? Saan ko ang kayat ti maindyan? Kinunana ket pinataynan ti cellular phone na. Madamdama pa'y Manong Robert, imasidig ti may sa anapuner, napudaw, mestizo alalaki kanyak. Sika ni Evita? Uwan sir, siyak. Apay nga sir, ti awag mo kanyak. Siyak ti lalaki a kinasarita mi ti telepono. Okay. Anya ti order mo? Apay nga sang kape nga nagurder. Nagurder kiti danom nga ininom ko nga puting bagak nga ador oraek. Kahit ko nga si kamit laeng ti agurder. Noon niya ti kayat mong ipangan ganyak. Yung pang-aasim sa anak kumanga. Pakanin iti jak kayat. Noon niya ti kayat ko akanin, isulaeng ti kayat ko akanin. Mabalin ka di? Kinunak. Minatmatan nak nga kaslad sa bali a panangipapan na wenno, pangitarusan na iti balikas ko. O sige, deta timino. Agurder kay iti kayat mo, kita agurderak na iti kayat ko. Bulon na tinagtugaw, iti medyo abay ko, Manong Robert. Bayat ti panangururay mi, kaditi order mi, kabsat. Kastoy di kiti balikas ti lalaki. Siguradom ka di nga, talaga nga kahit mo nga ipaay ti bagim kanya. Kasapulak ti kantidad nga injayam, ngimnasken nga nayunam. Awan ti problema iti data, basta lakit di birhen ka. Ken siyak ti umuna nga makaikot ken ka. Hingbagakon, birhenak. Ni uray ramay ko ket awan pay ti lalaki nga naka-apros. When? May pagpanangsit ko ken kadeta. So nga masapul nga, dublem ti bayad mo kanyak. Mabaling ka ni? Awan problema iti deta. Oh, deto iti checkbook ko. Isurat mo no mano ti kayat mo a kantidad dita. Taiso ti may bayad ken ka. Ay, sa anak na narwa mi cheque. No mabalin ket kaslatan. Kas. No problem. Asidig lang ti bangko dito eh. Adda ti ATM card ko nga mabalin ko nga usaren tapno makairwarak ti kwartang bayad ko ken ka. Kalpasan na kabsat, iniggaman na digiti dakulap ko. Manong Robert, agnerbyusa kiti di agundaway. Ngem uray sino nga ta babae kabsat. Etila nga ti lalaki a kasangsangok wenno kaababay ko. Alis tulaeng nga masulisog. Ayamuom na paylaeng Manong Robert nakabangbanglon a lalaki. Kumpara kanya. Nga pulbos laeng tinosar ko nga enwarakiwak iti barukong aging gana iti tingit ko. Iti pa nangigem na kadigiti dakulap ko naguma anang pisel-pisel kadigito ay. Aging nga simmang pet wenno mayen na idasar dagiti makan nga na order para iti panangan mi kabsat ko. Jak na imas tinangan, Manong Robert. When, kasla saan niya gumsaad ti taraon kanyak. Jak amono, bunga tinerbyus ko dedi.
Wenno bunga ti kalikagom kumet, nga ikutan ti na sa o lalaki, kagiddan wenno kasukat, ti may bayad kanya. Ngem talaga nga, tay kunakon kabsat ko nga uri sino nga taa babae, ket magutigot ti riknana, iti lang nga ti lalaki, nga nakasagana apang ipaayak, iti kinabirhen ko. Madamdama pa'y kabsat nakalugan kamin, iti lugan tinasao nga lalaki. Nga aging gaidi ket saan ko pa'y nga ammo no anya tinagan na. Saan ko nga ammo no anya tinagan na. Ensardeng na iti sango ti may sa abang ko. Nga dita kano nga mangirwari ti kantidad nga ipaay na kanyak. Naguray iti uneg ti lugan. Tinangina alugan ken nalami isi ti uneg na. Nga daydi nga tatidamo ka makalugan, irikas di a klase ti behikulo manong ko. Madamdama pa'y imayen tinasang lalaki. Nakasubre ti kwarta. Inpan na iti saklot ko. Dahil ti kwarta. 50% iti tulag ta. Mano detoy. Kinunak. Bilangem. Tapno amom. Ngem gaputan nerbyuso ak no kwarta ti pagsasaritaan ken saan ka narumang magbilbilang ti ado a kwarta. Saan ko nga binilang ngem kastoy ti barikas ko. Agtalekak ken ka. Ikarga kon detoy a kwarta iti unek ti bag ko. Ngem ti kagudwana masapul nga itong palmo. Kalpasan nga matagikwanak. Prangkan ti panagisarsaritak ken talaga nga nakaturtureda kon Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat at da kamin ti uneg ti kwarto ti maysa nga hotel. E di makastrek kami, kastoy ti balikas ti lalaki. Sige, sumrek ka ni ti banyo. Agdigos ka. Saan ko nga kayat ti babae nga kanaig nga saan na kadigos? Kinunana. Diya ka mo ti aramidek no aguksubak iti sango na. When numapanak iti banyo tapno aguksob. Sumre ka kidin iti banyo ng eming gawid na. Apay, aguksob ka dito, neg ti banyo? Mangan tamabasa digiti arwatem. Saan kamit nga rin naging matang iti pagsukatam. So nga, aguksob ka niti sangok. Tapnon ti kastakit. Adda iti pakpako na nga mangguyugoy iti riknak. Kinunana. Diya ka mo iti aramidek Manong Robert gaputa damok una iti day di agundaway. Aging gakabsat nga imasideg kanyak. Ket isunan iti nangingato iti pungto ti blouse ko. Tapno uksutek nga agpangato. When? Awanin ti maaramid ko. Awanin ti mabalinakpay tapno lumiklik. Iti masabalin nga mapasamak kada kami. Iti may kati blouse ko Manong Robert. Nakatambad keng kwanan when no makitkitanan. Ti pakabuklan ti barukong ko nga naabungan ni ti brak. Agingga nga kinunana ti kastoy. Sikan ti mangikat iti pantanon mo. Tabuyain ka. Agtugawag iti iking ti kama. Kinunana Manong Robert. Inininot ko nga rod nga inikat ti pantalon ko. Wen kabsat. Ket di maikat ko ditan nga makita nan ti sangkapingir nga naabungan a kinababaek. Timmakder nga kasla agbabangit nga aso ket immasideg kanyak. Agkakamakam digiti anges na idi makaasideg kanyak ket dita nga inarakop na. Saanak nga marakop ken kuana. Ngaminrakos na digiti imak iti bagina. Mariknak ti kabara na, Manong Robert. Agingga nga inagkan na digiti bibig ko iti nakapapaot. Intayak latan, no pa'y awan tiriknak. Ininot na nga inikat, tilupot nga,
Abbong ti barukong ko. Ket nagpapas dagiti dila ken bibig na, kadagiti barukong ko, Manong Robert. Saan pa'y laeng nga napnek, tikas la mabisi na taraken, kadagiti barukong ko. Dita kabsat nga naggeddan, ti dua atangan na, nga inyusok na iti sikig, ti pantik. Bulon na nga nang ibaba. Ingawid ko ngem nakauna ti puwersana, iso nga naibaban aging gana iti nga 22 mengko. Ti sabali pa'y nga abbong, ti may pribado nga parte ti bagik. Makita nan kabsat, ti kinupkupi-kupak nga kinababaek. Insinyas na nga ikatek, wenno ngatok ti may sa asakak tapno mamimpinsanen niya maikat ti pantik. Inaramid ko. Jak maawatan iti ti bagik no, agrigetak met iti maramid. Wenno saan? Ngem day di danag, nga marikriknak, kasla danag ni ragsak. Kasla agbara akmet Manong Robert. Ngamin, nakabangbanglo ti lalaki, nga pangisagutak iti kinabirhen ko. Dita nga naguma digiti dakulap na iti nagduduma apaset ti bagik. Aging ga nakabsat, iti mismo nga kinababaek. Agingga nga adda ti inya rasaas na kanyak. Kayat mo met ano? Ngamin, nabasakan. Balikas na kanyak. Sa anak anaguni kabsat ko. Sa anak ko na nagtuloy iti mismo nga banyo ti kwarto. Ngamin inawid na kon nga inpating nga wenno inpaedda iti nalamuyot akama Manong Robert. Itirabaw tinalamuyot na lukni nga kama. Inulit na digiti imunan nga inaramid na bayat nga nakatakder kami. Ti panagpapas na iti barukong ko. Wen kabsat. Kasla di rueda nga behikulo ti bibig na nga nagpababaging gana iti kinababaek. Aging kabsat nga jakon maigawid ti panagbagkabagkat ti angis ko. Nga kasla saanin nga dumket ti bukot ko iti mismo akatre. Madamdama pa'y Manong Robert adda di kiti kayat na nga ipaaramid kanya. Ngem nagkitkedak. Saan? Saan ko nga mo di kita? Damo nga mapasamak kanyak dito. Kinunak nga kasla da kabulon na nga lwa. Wen Manong, saan na nga rod nga impapilit diri kayat na nga paaramid? Agingga nga mariknakon nga nakabatugen ti kinalalaki na iti kinababaek. Ididamo na Manong Robert nga ipilit nga isirek iti gukayab ti kinababaek. Nariknakon ni Apges. Ngem saan ko nga naigawid ket inpilit na latang insirek ti kinalalaki na iti kaungan ti kinababaek. Napatiritirak iti sakit. Idi agbalaigin nga sumrek iti gukayab, ti kinababaek, ti kinalalaki, ti lalaki nga nang isagutak, iti kina birhen ko. Dita kabsat nga nagpapas ti nasaong nga lalaki. Wen Mano, nagbalaigi nga nangangkikot iti kinabirhen ko. Napatugawak iti kama nga naglulwa.
Bimangon ket masidig kanyak. Podno kayam ti kunam nga birhen ka pailay. Kasapulak. Kasapulak nga ilako ti kinabirhen ko tapno. Anda aramati kiti biyag. Marigrigat kami unay. Maumumsi, mauy-uyaw. Anya ti kahit mo sa uwen. Nagka-interes ti lalaki ti balikas ko. Kaya't ko nga makaangata kiti biyag. Kaya't ko nga makalapsot kami metten kininanang ko iti riga. Iso ngay manamo nga. Nupayawan ti mariknak keng kang ayat. Amok gaputa. Iti panangikot ko keng kakit. Kasla nagpabusoy kalaeng. Kinunana. Sige. Mapanggan iti banyo ta. Agsukat kanton. Rumwartanton ket ited ko ting kariking ka. Kinunana. Napanak nga ro iti banyo kabsat ko. Ngem iti pan nakabasa ti kinababaik mariknak ti apges. When? Mariknak ni sakit. Dito'y kabsat ngayon bulos ko ti nagsangit. Kagiddan ti panagubo ti danom. Maniko ti shower. Diyos ko pakawanin nak. Pakawanin nak no apay nga naramid ko ti kastoy Diyos ko. Amok nga saan mo nga pagayatan. Amok nga may kontra ti bilin mo. Tinaramid ko. Ngawan sa bali nga pagpilyak. Awan ti sa bali nga maramidak. Tapnon ti kasta makalapsot kami ti rigat Diyos ko. Natulnog tinasaw nga lalaki, Manong Robert. When? En paay nati, nagtulagan mi a kantidad. Nagdirdiretso ka nagawid. Edi day di agundaway. Edi maitulnog nak ti lalaki ti terminal. Agbalawa ko ni di. Adda kiti lugan ta jakman laeng nadamag no anya tinagan na. Kenno siya sino nga opisyal ti syudad. Ti kapamilya na. Sa bagay, damit kanyak tinamber na, kinadamit tinamber ko kung paano. No kaya't naktupay, tawagan naklata. Kit no kaya't naktupay, king kastoy tumanin na kantidad tibay na. Ipaay ko ti kalikagom na. When? Daytuyan siguro ti, gundaway tapnon ti kasta. Makaurno nga kiti kantidad. Nga mangibangon kada kami ti kinariga at papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasariran ti biyag kinayat ni pagayam tayo Evita. Padaanan nyo into nubigat. Agbalaygi ka di nga mangyaon iti biyag diti kinarigat usar ti bagina kas may sa babae para ka iti aggregate keng kwa na lalaki. Dito nga sa ludsud ket masumbatan babaen iti panagtuloy ng kay panagdingeg. Iti pan nakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Evita. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti biyernes yu amin na sangapada, agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak.
kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.